Well, bhí mis an seo aniu ar an cúgaí lá de Éireann na Carraige, Féile phobal de chuid glór na móna an seo an sinneachtar chluúnaí. Agus bhí méid agreachtail a ggóir le 100 míle fáilte an tógra sprágail de chuid chunaí na Gaeilge. Agus is tógraíon ag speisialta é cineal curthan cin na Gaeilge a más na pobl nua fod fad na tíre an seo. Is me se buanaisteoir ar scéim úr de chuid conraí na Gaeilge dar bhainneam 100 míle fáilte. Tá muid muoinithe ag an rinn géalteachta ó dheas chun an scéim a éascú go hilleanda. Go bunasach cineal bonsbricin in na scéimena ná sreith rangana a chur ar fáil do grúpi phobal de chuid phobal úr. Fuair láthair tá muid a gobar le 8 grúpa déag fud na tíre. So bhí ceardlann internaisianta a gin inniu, bhí daoine ó phobal na Súdáine a gin seo an phobal Nubian. Ghlach siad san bí álín lá so sin an ceol taobh sin de bhí siad san abal de bí sacu a rintlinn rinn siad damhsa agus ócáid tradition de sacu linne fásta. Agus an Nubian Association bhí damhsa an scoil a gin lá agus ghlach muid páirtin sa damhsa. So bhí gad a bh hÉireann leis sin. Agus sé an gro mingéir gach daine fíorí an le agus bhí craic agus comrádaíocht ar ná i cruí láir na h-imeachta. Bhí gráine Halland agin ag séanim coppla ócáid agus ag teagas coppla focail duine ar ócáid a bhaile agus ócáid an scoiála. So inniu hagus gráine ócáid a bhaile rud ócáid beidir a bhí arolalas ag chuid de na Gaeilgóirí an seo ach caiithí mé admhail nach raibh a riamh ach an curfa arolalas agamsa, so bhí me se abalta píosa bag ó ólam mé híon. Nar hagan ceoltúr an pobl nua an seo, níl acu go bhfuil an Gaeilge an nó an Gaeilge beo marall ar céó leidir tá Bhéarla in ár Féile agus in hÉireann seo. Ar ná sin marall ar 100 bliain den cilinneas cruí minlú ar an Gaeilge. Ag an éis tá siad ag fólam agus marall ar na ceardlann a cos le seo agus máscú cultúr seo fólamíonn siad faoi stána Gaeilge. Agus mar craic ar an ceardlann aniu bhí coppla gcroí phobal áitiúil a tháinig isteach chun dantaí agus filiocht phrícheannaíoch a léamh amach dúine. De buinam sa hén sult i gcónaí as na ceol ócáid seo nuair is féidir len ceol bleisiú de chultúr agsúil a Is just is grálum sa ceol sinna le agáil ceol sacu a clinstin ach comáile sin is grálam ceol go bhfuil mo jabal a haon ar chultúr dúthais agus áteanga dúthais a rint lá taíonn sin a gcónaí lom ceol an éispiris an málar tú cultúr sin a dhéanamh.